Croeso i Brifysgol Bangor a chroeso i'r Ysgol Gwyddorau Iechyd. Fy enw i yw Dr Lynn Williams a fi yw pennaeth yr ysgol. Dyma fraslun o'r Ysgol Gwyddorau Iechyd. Da ni'n medru cynnig ar eich cyfer nifer o gyrsiau a rhaglenni is-radd. Da ni hefyd yn cynnig cyrsiau ôl-radd i fyfyrwyr ac yn hefyd yn medru darparu cyrsiau byr o gwmpas ein pynciau iechyd a gofal ar draws yr ysgol. Yn yr Ysgol Gwyddorau Iechyd, wrth gwrs mae'n gwaith yn ymwneud ag ymchwil, addysgu a dysgu yn y maes iechyd a gofal. A da ni'n ceisio gwneud hyn bob amser o'r safon ansawdd a'r gwerth gorau bosib i chi fel darpar fyfyrwyr, a hefyd ar gyfer ein defnyddwyr gwasanaethau, ymarferwyr a bydd ddeiliaid eraill. Da ni'n ysgol dan arweiniad ymchwil yn yr 20 cyntaf yn y Deyrnas Unedig ar gyfer yr ymchwil sy'n gysylltiedig ag iechyd. Da ni hefyd gyda record trac o'r agoriaethu mewn addysgu a dysgu. Mae'n staff gyda profiad a gwybodaeth o'r ystod lawn o broffesiynau gofal iechyd, fel nyrsio, therapiau, radiograffwyr a bydwragedd. Ac mae gennym ni gampws yn Wrecsam ac yn Bangor yn darparu cyfleoedd pwysig i bobl yn ein rhanbarth ac wrth gwrs yn rhoi dewis i chi ble ydych chi'n mynnu astudio. Felly, ein portffolio o gyrsiau is-radd ar eich cyfer, da ni'n cynnig nyrsio, nyrsio oedolion, nyrsio plant, iechyd meddwl ac anableddau dysgu. Da ni'n cynnig rhaglen bydwragedd, radiograffeg a hefyd BA mewn iechyd a gofal. Mae'n grwpiau ymchwil sydd yn gysylltiedig â'r ysgol yn eang. Mae gennym ni ganolfan economeg iechyd a gwerthuso meddyginiaethau. Mae gennym ni sefydliad hap dreialon iechyd. Mae gennym ni ganolfan ymchwil gofal sylfaenol. Mae gwaith nhw mewn atal problemau. A hefyd mae gennym ni grŵp heneiddio a dementia. Mae'r Brifysgol wrth gwrs yn annog myfyrwyr i ddefnyddio eu Cymraeg, ac ar draws y Brifysgol mae tua 2,500 o myfyrwyr yn siarad Cymraeg, a tua 70 o staff gyda gallu yn y Gymraeg. Ac wrth gwrs yn yr ysgol ni, da ni yn hybu hyn, gyda bwrseraethau ar gael i chi sy'n astudio credydau trwy gyfrwng y Gymraeg, a da ni'n rhoi'r cymorth i chi i alluogi chi astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, dowch chi'n cyfarfod ni, dowch chi ddysgu mwy am yr ysgol, a gobeithio, gyda'n gilydd, fedra ni wneud yr anghyffredin ddigwydd. Diolch i chi am wrando. Hi, my name's Stella Hughes. I'm the professional lead for radiography here at Bangor University. Bangor University's got a very long history of delivering excellent radiography education. We are based on the Wrexham campus of the university, and we do have links with all 3 local hospitals and some further afield in Chester, Stoke and Aberystwyth, as well as the 3 in North Wales. The course was completely redesigned in 2020. It's been approved by the HCPC and by the College of Radiographers. It includes things like digital imaging, artificial intelligence, health informatics, administration of drugs, commenting on images. We have excellent teaching facilities. We have desktop simulation software. We've got a fully working digital X-ray room,
and we do have some immersive virtual reality equipment as well. As I'm sure you've already heard, NHS Wales bursaries are available for students that cover all your fees and give you a maintenance element. They are conditional on you committing to work for 2 years in Wales, and they are available for radiography students. So what will you study in diagnostic radiography? In each year, there are 3 radiography modules and 1 interprofessional module. Across the 3 years, you will learn about anatomy, physics, physiology, sociology, research, imaging practice, obviously. How do I x-ray somebody? Why do I x-ray somebody? Leadership, management and coaching, amongst many other things. How will you learn? We have a range of different ways of delivering teaching here at Bangor. So we will have online tutorials, we'll have in-person tutorials, we have practical hands-on session in the fully working x-ray room, we have sessions in the computer library with the desktop simulation, and we, as I said, we also have the immersive virtual reality with the headset and the hand controllers, and we were one of the first universities, or we were the first university in the UK to get that. A big part of training to be a radiographer is placement. So over 3 years, you will complete 64 weeks of clinical placement, which is a lot. Your university and clinical blocks will both be around 7 weeks. Apart from in the first year, you have an extended university block. So before Christmas, you're in university and then you go out on placements. And we do it that way so that you get a much longer clinical placement, which enables you to settle in and be able to find your feet and get going much quicker. You also can have a 2-week elective block straight after your exams in the second year, where you can arrange to go to a department in a hospital that you're interested in. So that might be a paediatric department or a cardiothoracic unit or any other sort of department that you're interested in. All of our placement sites have got very modern equipment. They give you the full spectrum of experience that you'll need. And as I said, it's 3 BCUHB, which are the North Wales hospitals, in Wrexham, Rhyl and Bangor, Aberystwyth, Stoke and Chester. So is radiography for you? To be a radiographer, you need to have a very highly developed interest in science. So physics, biology, anatomy, it's a massive part of the course. But you need to also have that combined with the ability to develop empathy for people. You will be dealing with people who are sometimes at a very, very fragile state. They're waiting for bad news. They're very worried. They're very anxious. So you need to have excellent communication skills. You can't be afraid of hard work. You must be a good team player, and you need to be emotionally and physically resilient. And that's really just a very quick introduction to diagnostic radiography at Bangor University. And hopefully we will see some of you here at the university in 2022, starting your career as a radiographer. Thank you very much. Pwrpas y cyflwyniad hwn ydy i rhoi rhywfaint o wybodaeth i chi am y 4 maes o nyrsio rydym ni yn ei gynnig. Y graddau baclor nyrsio rydym ni yn gynnig ydy nyrsio anabledd dysgu, nyrsio iechyd meddwl, nyrsio oedolion a nyrsio plant. Y peth pwysig i'w gofio ydy bod yr addysg yn benodol i'r maes. A felly mae hyn yn golygu bod angen i chi feddwl pa faes o nyrsio rydych chi am wneud cais amdano cyn i chi baratoi eich cais ICAS. A pa faes o nyrsio rydych chi eisiau cofrestru a cael gyrfa ynddo ar ôl i chi gwblhau eich gradd nyrsio yn y maes ymarfer. Felly pa un sydd yn addas i chi? Wel, nyrsio oedolion ydy'r un mwyaf ehangaf o'r 4. Gewch chi ddewis i weithio mewn ysbytai neu mewn gofal sylfaenol gyda'r meddyg teulu neu ar y gymuned. Gewch chi ddewis os liciwch chi weithio mewn carchar
neu mewn ysgol. Felly mae yna lot o ddewis hefo nyrsio oedolion. Mae nyrsio plant yn debyg, oni bai eich bod chi'n edrych ar ôl plant a pobl ifanc. Mae nyrsio iechyd meddwl yn gofalu am bobl hefo cyflyrau iechyd meddwl. Fedrwch chi weithio mewn lleoliad eilaidd neu fedrwch chi weithio mewn lleoliad acute. Ond mae'r rhan fwyaf o waith nyrs iechyd meddwl yn cael ei wneud allan ar y gymuned hefo pobl sydd gyda cyflyrau iechyd meddwl a helpu nhw i ddod dros eu problemau. Mae nyrsio anabledd dysgu ychydig yn wahanol oherwydd rydych chi angen bod yn eiriolydd dros eich cleifion. Mae hyn yn golygu bod rhaid chi ddod i ddeall sut mae rhywun yn byw hefo anabledd dysgu a eu hanghenion corfforol a unrhyw anhwylderau sydd ganddyn nhw. Dach chi angen helpu nhw i gefnogi a bydd ar adegau bydd rhaid i chi eirioli drostynt pan maen nhw'n wael. Byddwn yn awgrymu'n gryf eich bod chi'n edrych ar wefannau gyrfa iechyd, mae'r link ar y sleid yma, a hefyd edrych ar y wefan y Times Education. Bydd hynna yn rhoi lot o wybodaeth i chi a fedrwch chi wneud eich dewisiadau am pa gradd o nyrsio fysa ora i chi. Mae'r cwricwlwm yn generig ac hefyd yn benodol i'r maes ydych chi'n ddewis. Mae gennym ni addysgu rhyng broffesiynol hefyd. Hynny ydy, dysgu ar y cyd gyda myfyrwyr proffesiynol iechyd eraill. Mae'r cwrs wedi cael ei rannu hanner a hanner, 50% o addysg ymarfer a 50% addysg theori. Mae'r rhaid cwblhau 2,300 o oriau yn y ddau hanner. Dydy hyn ddim yn golygu bod rhaid chi ista yn y dosbarth am 2,300 awr. Mae yna amrywiaeth o ffordd i addysgu. Mi gewch chi ddarlith traddodiadol, neu mi gewch chi weithgareddau eraill, fel dysgu ar-lein, dysgu sgiliau, ond mae rhaid i chi gwblhau 2,300 awr o theori erbyn i chi orffan y cwrs mewn 2 blynedd. Mae'r hanner arall o'r cwrs, sef 2,300 oriau, yn cael ei gynnal ar y lleoliad. Felly fyddwch chi'n dysgu wrth i chi weithio yn ymarferol. Ond mae gennym ni hefyd addysg dwyieithog i'w gynnig. Ym mhob modiwl, mae gennych chi adnoddau dysgu sydd yn dwyieithog, a mae yna diwtor yn cael ei benodi i gefnogi chi yn eich gwaith academaidd sydd yn medru siarad Cymraeg a Saesneg. Dyma fap o Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cydwalydr. Rydym ni yn cynnig ystod o leoliadau ar draws y Bwrdd Iechyd yma. Mae hyn yn golygu bod yna rei lleoliadau yn cael eu cynnal yn yr ysbyty Meilor sydd yn Wrecsam, ysbyty Glan Clwyd sydd yn y Milryl a ysbyty Gwynedd sydd yn Bangor. Yn ogystal â hyn, mi gewch chi ddewis o leoliadau eraill sydd ar gymuned ar draws y Bwrdd Iechyd. A hefyd rydym ni'n defnyddio practis preifat hefyd a gewch lleoliadau a profiadau yn yr adran yma hefyd. So mae yna ystod o brofiad, lleoliad sydd angen i chi wneud pan ydych chi ar gyfer eich maes penodol chi. Felly diolch yn fawr iawn am wrando. Byddwn ni'n awgrymu bod chi'n edrych ar y wefan Prifysgol Bangor am ragor o wybodaeth a hefyd yn annog chi i ddod i'r diwrnod agored mwyn i ni gael ateb eich cwestiynau chi. Diolch yn fawr iawn.
Croeso i'r cyflwyniad byr hwn am iechyd a gofal cymdeithasol ym Mhrifysgol Bangor. Eiro Winrow ydw i ac rydw i'n darlithio ar gyfer y radd iechyd a gofal cymdeithasol. Rwyf hefyd yn swyddog ymchwil mewn economeg iechyd gyda ffocws ar iechyd cymunedol a theuluol. Mae iechyd a gofal cymdeithasol yn bwnc pwysig oherwydd gallai'r materion sy'n i'w wneud am iechyd a gofal cymdeithasol effeithio ar bob aelod o gymdeithas. Llwybr amldisgyblaethol wedi seilio ar wyddor gymdeithasol i gymhwyster yn y meysydd iechyd a gofal cymdeithasol, ac hefyd mae o'n dewis arall yn lle hyfforddiant clinigol i pawb sydd â diddordeb mewn gyrfa ym maes iechyd. Penderfynyddion cymdeithasol iechyd. Rydyn ni'n clywed amdanyn nhw trwy'r amser, ond beth ydyn nhw? Yn syml, y pethau o'n cwmpas sy'n effeithio ar ein iechyd, nid arferion iechyd yn unig. Yr amodau yr ydyn nhw'n cael ein geni ynddynt, lle rydyn ni'n gweithio, yn byw, yn cymdeithasu ac yn heneiddio sy'n dylanwadu ar ansawdd ein bywyd. Mae tai, di-weithdra, incwm isel, gwasanaethau iechyd gwael ac amodau gwaith gwael yn rai o benderfynyddion cymdeithasol iechyd y gallwch fod wedi clywed amdanynt. Mae yna rai penderfynyddion cymdeithasol iechyd sy'n effeithio ar pawb. Mae yna rai ond yn effeithio ar grŵp o bobl fel cymunedau bregus, plant neu grwpiau oedran. Mae astudio penderfynyddion cymdeithasol iechyd yn bwysig i gadael cydraddoldeb iechyd ar flaen y gad mewn ymchwil iechyd. Mae'r cwrs yn rhedeg dros 2 blynedd ac yn defnyddio cymysgedd o fodiwlau gorfodol a dewisol. Mae yna modiwlau fel hanfodion cymdeithaseg, gweithiau gyda phoblogaethau bregus, egwyddorion iechyd cyhoeddus ac iechyd a gofal cymdeithasol byd-eang. Mae'r cwrs yn cronni gwybodaeth a sgiliau flwyddyn ar ôl blwyddyn i helpu chi i ddod yn weithwyr proffesiynol iechyd a gofal cymdeithasol. Felly, beth ydyn ni'n ei astudio? Wel, pan dwi'n dweud ei fod yn bwnc enfawr, dwi'n golygu ei fod yn bwnc enfawr gyda rhywbeth i pawb. Iechyd a lles plant, bwyta'n iach, gweithgaredd corfforol, camdrin cyffuriau ac alcohol, iechyd rhywiol, iechyd meddwl, datblygu a rheoli gwasanaethau iechyd cymunedol, gwaith iechyd a datblygu dros y byd a llawer mwy. Wrth feddwl am waith yn y dyfodol, mae 1 o bob 10 o weithlu Prydain mewn rhyw agwedd ar iechyd neu ofal cymdeithasol, sy'n golygu bod cyfleoedd gyrfa gwych i fyfyrwyr yn ein rhaglenni. Ydych chi am arwain? Mae'r cwrs yn eich paratoi ar gyfer mynediad i gynllun hyfforddi graddedigion yr NHS, cynlluniau reoli awdurdod lleol neu busnesau iechyd. Ydych chi eisiau gweithio ar yr eng flaen gyda chleientiaid a chymunedau? Bydd hyfforddiant mewn ymgeithiadau iechyd, seicoleg iechyd a benderfynyddion cymdeithasol iechyd yn rhoi cyfle i chi i weithio unrhyw le yn y byd. Ydych chi eisiau arbenigo mewn iechyd cyhoeddus, nyrsio, gwaith cymdeithasol, addysg neu mwy? Mae yna lawer o bethau sy'n gwneud astudio ym Bangor yn arbennig. Mae'r cwrs yn cynnig cwricwlwm cytbwys, iechyd a cymdeithaseg, ffocws cenedlaethol a ryngwladol, wedi ei gynllunio i'ch paratoi ar gyfer ystod-eang o waith neu astudiaethau yn y dyfodol. Mae yna tîm addysg cyfeillgar sy'n rhoi myfyrwyr wrth galen popeth a wnawn. A mae Prifysgol Bangor ar gyrion Parc Genedlaethol Eryri ac yn agos at lawer o draethiau hardd, a mae yna hefyd gymuned myfyrwyr wych yn y dinas. Felly, ym Bangor, dydych chi'n cael y gorau o 2 fyd. Gofynion mynediad y cwrs yw 80 i 96 pwynt tariff o gymhwyster lefel 3. Mae rhain yn cynnwys A-Level, BTEC, Access to Higher Education, Irish Highers, International Baccalaureate, Welsh Baccalaureate, Scottish Advanced Highers ac eraill.
Os ydych chi am ddarganfod mwy, neu os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, dyma fanylion gwefan y cwrs a chyfeiriad e-bost arweinydd y cwrs, Dr Simon Bishop. Diolch am wrando a phob lwc i chi gyd.